Sa dohonon ma pandohan ni situatua, titik na tinopa, golang-golang pangarahutna. Manang songon dia pe annon angka ragi-ragi ni ulos holong na laos pasahaton nami, ditumpak Debata ma godang angka pinasuna. Parmusik nami, asa hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu iboto nami dohot tu lae nami on. Baen ma, na isa-isana ma baen, amang. Lanjut, si nomor 2. Iya. Apa isa? Apa isa? Iya. Hasasahat ni adat na boi tarpatupa hami saluhutna angka raja ni hulahulamu. Martangiang ma hita tu Amanta Debata tu joloan ni ari, sai lam ditambai ma angka hahipason, ditambai tondi pansarian pansamotan. Molo adong angka haroan las ni roha dipatupa Debata tu hamu, na boi dope hamu ngoluan nami lam tumangkas. Amangboru dohot namboru nami saluhutna. Bereng hami do angka sejarah ni namboru nami on, di naung ganjang umurna dipasupasuhon Amanta Debata, dapot ma tutu pandohan ni situatua, Asa ganjang tiang ni ruma, ganjang ma tiang ni sopo. Nunga gabe maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, marnini namboru, marnini marnono namboru nami on, ganjang umurna, alai tangiang nami tu Amanta Debata, sai umgabe ma hamu, jala gumanjang ma umurmu saluhutna angka pinomparna na umposo. Ima tutu. Dipasahat hamu do tu hami saluhut angka beremuna, ibeberemuna, saluhut tu hami dapotan. Di siala ni i antong di bagasan partingkian on, tongtong ma di bagasan tangiang hita, asa tongtong dipasahat Tuhan angka pasupasuna di hita saluhutna. Marsomba mandapothon angka hulahula nami, baen ma musik na hombar tusi. Jambar na hupasahat hami, raja nami. Ala sisada panjaloan do hamu, raja nami, saluhutna. Di hulahula nami, simatua nami, di anak ni dainang jumolo mangguling ari on. Alani, raja nami, asa hamu ma mangaturhon, tarlumobi ma di raja i Silalahi, hamu ma annon mangaturhon di anggi ni angka parhundulmuna, raja nami. Alai, ala naung jumolo nangkin pangolian ni anak si nomor tolu, i ma raja i Sitanggang Gusar. Tong ma dipasahat raja i annon, songon i pangidoan nami, raja nami, mardongan mauliate. Hami parhorasan, parsarian, pansamotan, nang tu tiona panailimuna saluhutna pinompar ni namboru nami na saur matua, dipasupasu Tuhan tu ari na laho ro. Las roha nami, amangboru, di angka adat na pinatupamu tu hami saluhutna raja ni hulahulamu. Dohot on ma pandohan ni situatua, margot do na marhalto, dolok do na marrobean. Las roha nami manjangkon jambar dohot aek sitiotio na pinasahatmu. Mamasumasu ma Amanta Debata, marlipat ganda ma i di hamu, amangboru nami. Ima tutu. Jadi hugohi hami ma tortor nami, amangboru. Gabe, raja nami. Parmusik nami. Asa hugohi hami tortor nami. Hata ni situatua na mandok: Pinahu ma mual tio, pinahan ma i tu panuhatan, baen sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Hami dohot di partingkian on, raja nami, hupajou hami ma nian di hulahula ni pahompu, hulahula na marhahamaranggi. Sian hulahula ni pahompu, raja i Sinaga Ompu Ratus dohot Simbolon. Sian hulahula na marhahamaranggi, raja i Hutahaean, raja i Sitinjak dohot raja i Munte. Sahali masuk ma nian hamu, raja nami, songon i ma pangidoan nami. Dung matua namboru nami on saur matua. Di hami ma, hutangkas do na sogot huparrohahon hami. Marnini sian anak, marnono sian boru. Maruli tusi, amangboru, dung diparaja hamu boru nami. Sibolon pande, molo sibolon pande mansai torop do. Molo pe nunga songon dia do hita na torop nami, amangboru. Las ma roha nami, amangboru. Mauliate, amangboru. Amang parmusik. Dison ma mula-mula. Dison ma pangaliaton, dison hami pasahat boras pir. Baen amang parmusik. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Hupasahat hami boras pir. Molo tung pe hurang balga amangboru, sarupa nama hamu dohot hami. Hamu pe manuhor boras do hami pe manuhor boras do raja nami amangboru. Molo tung songon i pe na pinasahat ni baomu. Pir ma pongki balbal parsorongan. Pir ma sude hamu tondi ni hamu angka amangboru pinompar ni namboru nami on. I ma hata ni boras pir na hupasahat hami dohot sian sitinjak. Na hupangido hami amangboru. Mansai las roha nami mambege. Alai di las ni roha nami manang na songon dia pe na dipatupa simatua ni Benito, unang manarita hamu. Dia pe na dipasahat simatua doli dohot simatua boru, sada tu hamu dua, sada tu pahompu, las roha ma ate. Songon i ma tu pasahat. Baen musik na baen na marnini on. Pillit jo na denggan i na marpahompu, na tabo marpahompu. Asa dipasahat hami tangiang on tu pahompu nami dohot tu hela nami. Baen amang parmusik, ba. Ama ni Iris parjolo, baru turun. nami didokkon. Opat boruna, dison ma sude. Ro. Ada i, opat. Hami kulot. Maju musik na bagian. Ulos tu ito nami on do, bere nami on. Sama do, uji dari nggari. Tung soalan guru nami pe dilehon hami ulos nami. Di angka do ibotona, mamereng ma hamu ate. Ima sipahuhon nami tu hamu, dos ma hamu. Ala na marboru tulang do anakku si nomor dua on. Molo pe adong kecuali ni angka hulahulangkon dos rohanta di tano barang-barang i. Molo pe tung songon i hupasahat hami amangboru. Martangiang ma hamu asa boi hupasahat pasahaton nami tu hamu pasupasu, alai molo masumasu di badan hita ma, alai molo masumasu tondi Amanta Debata do. Ima sipasahaton nami tu hamu pomparan ni namboru nami na saur matua on. Jadi songon on ma da amangboru, unang dua hali loja hamu. Ro hami mamohol, ro hamu marsomba, marsomba i ma hamu, humohol hami. Songon i ma da amangboru. Nomor dua ni natuatua nami on. Diboan hamu tutu boras pir, boras seribu-ribu. Pir ma tutu tondi nami, jala tu torop nama angka pinompar di hami, lumbung na di bona hasuhuton on. Taruli do di hami muse di angka pasupasu naung dipasahatmuna tu hami, apala di partingkian on. Martinangi ma tutu Amanta Debata, dipasahat ma saluhutna angka pangidoanta, asa anggiat tongtong di bagasan angka las ni roha di hami saluhutna pinompar ni tondimuna manang di angka pamoruonmuna on. Raja nami, molo tung pe holong hata mauliate jala tangan na somba hami mandapothon hamuna raja nami, las ma roha ni dagingmuna, las ma nang roha ni partondionmuna. Partingkian somba i. Amang parmusik, pinahul mual tio, pinaek pangohatan. Baen sitio-tio padomu tu hasahatan. Ala nanggo sian horong ni hula-hula saluhutna. Aut boha, adong dope di hamu angka amang raja inang soripada na marholong ni roha di hami, na naeng mangalehon angka hata na uli na denggan. Rade dope rohanami rajanami, songon i ma pabotohon hami rajanami. Dison hami jongjong sian lunggu Santo Agustinus, i ma lunggu ni tulang dohot nantulang si Rivaldo. Alani i, dison ma hami naeng pasahathon hata apul-apul dohot angka siluanan. Na patuduhon na dohot do hami mandok ni roha, i ma di parujung ngolu ni natuatua on. Sian hami dongan salunggu ni laenami, amang si Rivaldo dohot inang, ro do hami amang inang donganmuna salunggu. Sai anggiat ma tondi ni unangta on diain tu siamunna jala parnampingan ma ibana di hangoluan saleleng ni lelengna, i ma surgo hasonangan i na diparade ni Tuhanta. Ro hami manjalang keluarganami dison, hami salunggu. Ala adong do hasomalannami sosial sian lunggu, songon pengganti keras buha sian hami, asa dipasahat hami, baen damang ma na hombar tusi. Amang na malo nami. Adong hata ni umpasa ni angka na parjolo i, sadia tarranggishon, uburusan ma na tinotorhon. Hami pinompar ni natuatua on, ndang tarsangat songon hami. Sude angka ni angka anakkonna, pahompuna, songon i ma hami na marhahamaranggi. Alani i amang, baen ndang ganup hami tangis. Adung-adung disi, adung-adung ni partuadia amang. Asa gabe, Bang, gabe. Simpel ma baen amang da. On ma pita-pita ni anak, on ma pita ni na marhahamaranggi. Gabe, Bang, gabe. Gabe, amang. Jonok ma hita sude. Pasikot damang ma. Jadi, laho manggohi ulaon ni natuatua on nama hita. Mulak ma hita parnaonokta na parjolo, tabuka ma daldalita, dami ma handehande, asa didok hami gondang na sian bonana sahat tu ujungna. Asa singkop na uli, dapotan pasupasu sude pinompar ni dainang on, songon i ma hami hahaanggina, pasingkop ma amang sian. Gabe jagar, songon ma hita parjongjong na, digohi hami pe sian bonana sahat ujungna, dung sahat di ujungna, lak mandok ma hita tolu hali horas. Horas ma hita tolu hali. Horas! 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 Sai pasonang ma, o Tuhan, tondi ni naung monding i. Sai pasonang ma, o Tuhan, tondi ni naung monding i. Togu ma tu hangoluan, lehon tumpal hatuaon. Tung marujung pe, o Tuhan, ngolu di portibi on. Tung marujung pe, o Tuhan, ngolu di portibi on. Boan ma tu hangoluan tondi nang pamatang pe. Sian goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Sai anggiat ma Debata mual ni nasa panghirimon, pasunsukhon pangapulon bolon di hita, rap hita mandok saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Hamu ale angka dongan na hinaholongan, di bagasan haporseaon do tapaima-ima Jesus Kristus Tuhanta. Paubaonna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap i. Di bagasan panghirimon on, tataruhon ma saonari inanta na taparsangapi on, i ma Ompu Jenny boru Sitanggang, tu Ompu Jenry boru Sitanggang, tu Udean, asa disi ibana maradian di bagasan dame. Paima ro Tuhan laho pahehehon angka na mate. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Ho do na pangoluhon halak na mate. Inanami na huparsangapi on pe, Ompu Jonri boru Sitanggang. Porsea do di haheheon ni anakmu, jala mangkirim do ibana di hangoluan na manongtong. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosa, asa di tingki ari haheheon i, parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu. Marhite Jesus Kristus Anakmu Tuhannami, Debata na mangolu jala na marhuaso rap Ho, di bagasan hasadaon dohot Tondi Porbadia, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Mandapothon pesta Paska, sahat ma Jesus di Betania, nunga pola opat ari si Lasarus di bagasan tanoman didapot. Alai anggo huta Betania na jonok do i sian Jerusalem, tardua batu daona. Torop do Jahudi naung ro manopot si Marta dohot si Maria. Mangapul nasida siala iboto nasida i. Jadi dung dibege si Marta naung ro Jesus, laho ma ibana manomunomu. Na tinggal di bagas do anggo si Maria. Dung i ninna si Marta ma mandok Jesus: Aut na dison Ho ale Tuhan, ndang tagamon mate ibotongki. Alai nuaeng pe tong do huboto, lehonon ni Debata do tu ho nasa pinangidomu tu Ibana. Gabe didok Jesus ma tu ibana: Na hehe ma ibotom. Jadi didok si Marta ma tu Jesus: Olo, huboto do, na hehe do ibana di ari haheheon i, na di ari parpudi. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Dung i didok si Marta ma tu Ibana: Olo Tuhan, porsea do ahu. Ho do Kristus, Anak ni Debata, na naeng ro tu portibi on. Songon i ma hata ni Tuhan. Mauliate ma di Debata. Ale Debata sipangapul na sumurung, Ho do paubahon arsak ni roha gabe halalas ni roha. Apuli ma sisolhot ni dongannami naung monding on. Pahehe ma nasida sian haholomon ni arsak ni roha, jala sondanghon ma hatiuron ni bohim, asa tarapul rohanasida. Rap ma hita mangido. Tangihon ma Tuhan angka pangidoannami. Ro ma saonari hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia, tomutomu jala udurhon ma inanami na huparsangapi on, Ompu Jonri boru Sitanggang on, tu jolo ni Kristus Tuhannami. Amin. Sai dijangkon Kristus ma ho. Ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan mamboan jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Amin. Di bagasan kurnia. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu manondangi ibana. Amin. Torop dope na siat i di hasampuran rea, i pe hamu pardosa i, sai olo ma porsea, ai Debata manjou hamu, Hita manlongan roham ale, umbege pangontangna, antong sai manjua be tangihon paniona. Ai Debata mamiohon dibaen i, sai ro ma ho, sai ro, sai ro tu surgo ma ho ro. Pardosahon didok roha na so tama be dohot, ndang pola ala ni dosa umbaen na sundat bongot. Ai nunga sai do dosami digarar Tuhan Jesus i, naung sai, naung sai, naung sai do dosami. Haporseai ma hata i, ai do haluaon, haposi Tuhan Jesus i, mudarna i ma gokhon. Ai nanggo dosa rohami maluahon bahenon ni tutu, tutu malua bahenon ni. Sai jotjot naeng lilu au di dalan na gok dosa au. Sai maheu nang rohangki mangadopi sudena i. O Tuhan, sai ro ma Ho. O Tuhanku, togu ahu tu lambungmu na di surgo. O Tuhanku, togu ahu tu lambungmu na di surgo. Ai luamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Ai luamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Didok Tuhanta Jesus do, situtu do na hudokhon tu hamu, ndang na ganda eme i molo so madabu tu tano jala mate. Dung pe mate asa godang parbuena. Saonari naeng tapasahat ma inanta na taparsangapi on tu inganan paradiananna. Songon Kristus naung tuat tu hamatean, dung i hehe di bagasan hamuliaon, songon i ma nang inanta on. Paheheonna do tu hangoluan na manongtong. Ale Tuhan Jesus Kristus, Ho sandiri nunga bongot tu bagasan haholomon ni hamatean. Tartanom jala hehe di ari patoluhon. Hupangido hami, parbadiai ma tanoman on. Asa inanami na huparsangapi hami, i ma Ompu Jemri boru Sitanggang on. Na husuanhon hami dison, hehe raphon Ho, jala mangolu di bagasan hamuliaonmu, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Halashon ma Paska ni Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Bunga, bunga. Sai anggiat ma hadengganon naung suan saleleng di ngolu ni natuatuanta on, marbungaran ma i songon hushus ni bunga on. Amen. Ale inanami na huparsangapi hami, Ompu Jendri boru Sitanggang. Nunga ditinggalhon ho tano on. Nunga ditinggalhon ho jabu ni natorasmu. Mangolu ma ho olat ni on di jabu ni Amanta Debata. Amin. Di bagasan Tondi Porbadia, Anak, Tondi Porbadia. Sai songon tusi nami, Jesus inanakku, mual nama disi.